Pred sam kraj prethodne godine održana je pesnička Nova godina u restoranu Stenka. Pogledajte kako je tamo bilo. Večeras imamo posebno jedno dešavanje u okviru Poezije Stenka. To su dešavanja koja mi organizujemo. Baš Poezija Stenka je jedinstvena pesnički takozvani maraton gde se okupi preko 150 pesnika kao što se vidi večeras ovde. Pesnici koji dolaze iz raznih država kao što je i Holandija, Švajcarska, Italija, iz naših bivših bratskih zemalja, iz Hrvatske, iz Makedonije, iz Bosne i Hercegovine. Znači, zaista večeras imamo respektabilne goste, pesnike i umetnike drugih vokacija. Znači, osim pre svega poezijom, mislim, poezija jeste najpozvanija, najkraća forma, međutim, tu su i sve ostale vrste umetnosti, i književnici, i aforističari, i dizajneri, i imamo i opersku pevačicu, imamo jedan bend, ničim izazvani mladi bend. Znači, jednostavno je to performans koji neguje sve vrste umetnosti, a Stenka to i jeste. Podržava naravno i Udruženje književnika Srbije, zato što se mi stvarno ozbiljno bavimo time, pritom nismo ni institucionalni, nismo ni nečiji, nego smo baš naši, odnosno književnost, ljubav, poezija. Meni zaista pomažu tu, kažem, svesrdno moje kolege, Majo Danilović koji je glavni odgovorni urednik Poezija Stenka, Smiljka Jovanović, ona je osoba za odnose sa javnošću, naravno Peđa Bezbrodica, Vuk Homan, mnogo dragih ljudi. Ono što je bitno i što moram zaista da se zahvalim vama medijima, jer prosto da bi se čulo moraju i mediji da nas podržavaju. Hvala na tome. Doček pesničke nove godine je jedna tradicionalna, jedna sjajna manifestacija koja, evo kao što vidite, okuplja više od 100 pesnika. Da je veći prostor, bilo bi sigurno još toliko iz 10-ak zemalja, što regiona, što Evrope, i na neki način približava tu emociju koju pesnici u sebi nose i koju na ove načine podele jedni između drugih. I prosto obaveze nas koji smo, da uslovno kažem, radnici u kulturi, da maksimalno podržimo ovakva zbližavanja, ovakve susrete, jer prosto to donosi boljem, to donosi nečem lepšem i dovodi do toga da se i pojedinci, stvaraoci posebnog i različitog senzibiliteta susreću i razmenju, ali jednako da jedni drugima pomažu u promociji te poezije i u uopšte promociji kulture u drugim zemljama. Dakle, Beograd je poznat kao grad koji dočekuje ljude sa svih strana u svim oblastima, tako je i u poeziji, i Beograd jeste jedan centar, ozbiljan regionalni centar poezije. Mislim da su beogradski i srpski pesnici po kvalitetu daleko iznad kolega iz drugih zemalja i samim tim se pokazuje ali da ne zaostajemo, čak da smo i lideri u dobroj organizaciji ovakvih susreta. A što se tiče restorana Senka, to je restoran koji je dokazao godinama zaista da podržava živu pesničku reč, da podržava pesnike, da prosto voli poeziju, da ovde je sve moguće u Stenki, u restoranu Stenka je sve moguće i ovde se čuda dešavaju. Prosto, ako gledamo stvari na jedan pozitivan način, a u Stenki se uvek gleda na pozitivan način, onda je ovo oaza pozitivne energije, pesničke, muzičke, umetničke, bojemske. I prosto uvek je lepo ovde biti. Stenka je moj
dom, znači ovdje mogu doći, tu sam državljanin Stenke, prije 1 godinu i pol sam dobio državljanstvo ovog restorana, koji je jedno od najboljih restorana koje gaje poljsku riječ na Balkanu i u bivšim državama. Tako da sam ponosan što sam državljanin ovog restorana i ovog ambijenta i zato ove godine sam se odazvao i došao na poljsku Novu godinu. Ovo je jedno veselje, dakle svaki doček je svečanost gde u principu se ne očekuje neka vrsta filozofskih, ozbiljnog pristupa temi, ali je uvek lepo i u ovakvom ambijentu čuti lepu poeziju, lepo pisanu reč, javno koju govori autor i to je dobro. Pesnik govori sam poeziju, čujemo tu razne jezike, čujemo tu razna narječja, dijalekte i u tome je kvalitet ove manifestacije. Dakle, mi možemo komentarisati savremeni trenutak, savremenu poeziju i biti kritičar tih stvari, ali ovo su ambijenti, prostori, trenuci, programi gde se to ne gleda, gde smo svi zajedno i svi jedne druge volimo, čekajući ponoć da se izljubimo i poželimo još bolju pesničku Novu godinu. Srećna Nova godina! Srećna i vama, srećna Nova godina svim gledalcima i da malo više volimo i veću pažnju posvećujemo poeziji. Kraljujem u tami prividne samoće, iako sam kralj, ja sam i patnik, jer moja kraljica želi i hoće da budem pjesnik i usamljeni ratnik. A valjda i Bog je tako htio da maz zamijenim zlatnim perom. Vjerujte, dušu nisam krio, budio bi se s jakom vjerom. Da ćete pronaći sva moja dijela kad sklopim oči u vječni san. Košulja na meni nek bude bijela, jer ovo nije sunji dan. Zakopajte me tamo gdje žive mrtvaci, na vječna lovišta, u mir tišine, a ona nek cvijet baci, da mi se duša k nebu vine i kraljujem u tami prividne samoće. Hvala puno. Prijatno. Mala gadava, crna tvoja čiga, samo mala gadava, crna tvoja čiga, samo mala gadava, crna tvoja čiga.